Mulibanja Malawi. Kodi mwakonzeka? Get ready for an exciting program. We'll be giving away a total of 4.5 million kwacha in cash prizes. My name is Sharon Chirwa. And my name is Upile-Rina Malenga. And welcome to Yendani Ndi NICO. Stand a chance of winning 300,000 kwacha instantly by answering a series of NICO-related questions while riding around with us. So, how well do you know NICO and our products? Ndizo savuta. Nanonso mutha kuweluka ndi 300,000 kwacha ndi mphoto zina zochuluka ndi programu imeneyi. Tumizani uthenga wa manja kapena kuti SMS ku 0991 323 323. Wonetsetsani kuti mwalemba dzina lanu lomwe lili pa chiphaso cha unzika ndi dera lomwe mmakhala. Register, engage, and be prepared for an experience like no other. Can you handle the pressure? Look out on our Facebook page at NICO Group Malawi to find out who will win their share of 4.5 million kwacha. Ifero da konzeka, gaya inukumeneko.